Neli inut Meghalaya kedo Karbi kelang me ha. Ante lap lo sok yo. Ok na pucha pik ang no. Don atum, lake neli first time lo neli Karbi pen video kasemar ke. Neli Karbi pen video semar me lang la lo neli first time lo. So what is up guys, good morning and welcome back again to my YouTube channel. So guys, in today's video I'm gonna be vlogging in my own language, which is Karbi language. So guys, don't mind guys. So if you are interested to watch, then please be in the video, and if you are not interested, then you can skip the video. So kardom kado-kave aphanta, aphrangsi neli men Thari Janasing Hanse, neli kedo kethak lake East Jaintia Hills, Meghalaya, neli rong amen lake Lumsoski pu. So don atum, non neli tovar dambom, neli kove jo-an chepaleji pu, kove chelang damji pu, lasi koson ne. Don atum, non nelitum dambom lo yo. Atovar ke lahenlo yo, rampik lang. Panpe pin lang. Mo lahai panlap lote adim abang langme thusenji. Tovar ta lang ayo. Chainong kepon, tovar aphrang aphrang chainong kepon pe yo. So don atum, non yo, hede le kaikai lo. Le alo, athe, le alo. Konat ke Klimson ne jo, Klimson Rongphar. Neli ni be asopo lo. Lake kepho aphang lo guys. Atum, non nelitum yo hede anang le alo yo. Dah lo hede ke. Lapen non ke nangkreng nangkele lo apot lang hada kom lap lo. Hello guys, it's Ben. Pini ke weather la-an arni sot e, weather ta pleasant pik an, mepik an. So dak ke sandal chephlong ha. La lo nana lo nang pu ya. Lapen la arlu det pule te punang sun te puta hede lo. Hede sa hede lo puke ho. Pen neng ke hede ke waste pik an lo. Ma duta sok klem phang ve. Nang tha puta sok klem phang ve. Ne. Tuan ta sok klem phang ve pen pen. La lang dano guys yo, don atum. Sok e pen pen sok nang. Abu abu yo. Kelang ni. Ante lap lo sok yo. Lake e pen lo amena se te lo guys. Lang da tha yo adim the pen yo. Lang dano guys yo, don atum. Ko-an ne sok abu kethe yo. Lale rot lap lo pute ko-an ne amon longji. Lake madu apot ta lelo guys, lake amena se nangketet lo. Don atum latum lang da tha yo. Atum ke ok kenep lok lok lo. Lapen laso so ke yo, ok kenep kecha pik an lo. Don atum, lake neli first time lo neli Karbi pen video kasemar ke. Neli Karbi pen video semar me pin lang le lo neli first time lo. Actually neli Hindi pen se vlogging semar bom. Lapen neli channel ta kimi lang, lasi nangtum ta nang support po si nangtum aphan ta choningri lo. Ning thelo neli. Lapen neliphan nang support back ha. Don atum. Athe neli ta non si kimi lang YouTube along. Lapen thang ta chini lang koson tong video semar nang koson tong. Kopu tong keselam nang neli semar un thabom. Neli jenu a video theklong lang ver lapen inspiring no. So ke ok the pu longlo yo. Lalu ok berok yo. Nelitum ok keroi si pubom. Ang mepik an. Ang thanlo ya guys pamo. Laso so ke ok ne phek pin yo. Lake neli ni be asopo lo. Amen ke Klimson pu. Rongphar sang lo. Guys, lang than ting sang dak. Ok dopik dak. So don atum dak ok dopik lo ha guys. Non neli dak nang te something neli nang te dak. Guys, inghon arnu pik guys. Lang dano guys, inghon arnu pik an. Tung pik an. Nelitum adim an kepaleji. Tung pik an guys. So, le apo anta kopuji lang guys. Adim lo puta dam nangkok, emena adim ke chelang nangkok. Masi chelang namde pute kuri jo non. Ajang guys. Latum ta dam bom non jo. Mini pipe abang ke kadep pen ping hor pon lok. Mo kevangji ahut ok nangthurji tong lo. Koson ne. So guys, hidi pen nangpar lo. Lapen non nelitum akve jo an le dapo. Lapen neli abang ke han ve bom. Lapen nelitum kedamji atovar ke puli, nelitum adim damji atovar. So guys, finally adim nangle chilo. Pan ta pan-etlo, adim ta pan-etlo, parsi helang nelitum ai pan. Nelitum ajir si, ajir pensi vangbom. Nelitum tangdet te ako along prek pai lason si nelitum klembom. Athe nelitum hajira mate anong keponji, lake pisa avedet, arleng ke-ong ke-ong aphan ke. Lasi nelitum ajir pen klem rong tik lo. Kve jara ai sile yo. Kve jara, kve klem sema. Ningkan phli ne ningkan thom ne dolo. Lapen puneng ti, muneng pulote ithum melo. Lapen non nangtum nangklangpo, kve kethe ajo, asap avelang, the avelang. Ningkan nong avelang, ningkan throksi nerkep tong si dolang. Lapen kapathe ta ningkan thom avelang, pathe tang. Nangklangpo nangtum de. So guys, lahenlo yo. La yo guys. Kve kethe ajo lo guys, lake. Kve athe ave pin non. Pathe pangcheng lang guys. Ningkan ni, ningkan thom avelang pathe tang. Lapen yo. Lake kemen ale yo guys. Athe ta ekdom pathe pron peneng ke. Athe ave pin, athe ingdor de pin an. Anta kangjang ai si han. Lapen lake hanthu lo. Nangtum ta chobom tahai lo. Hanthu. Thupik an lake. Kangmoi tun lapen kelangdang dali pen ketun lake chome-epik an lo guys. La than kangjang lo. Lapen oke, anaros le yo. Jang mongprok lo. Ap ke ingnam kipho lo. Lapen vangbom vangbom pen lake vepar kong lo guys yo. Nangtum nangklangpo. Pipi si nelitum along, nelitum akve jo kedo ma. Thangta ave ong-e. Lahenlo yo guys. Kve kethe ajo lo lake. Lake lapen ke hanthor arong lo lake jo. Lebu arong lo. Lapen lake nelitum aphule lo guys lake. Nelitum kam nangklem lote nelitum dak masi han tunbom. Lapen la, lapen si tunbom lo guys. Lapen lake tharvi arong lo yo, lake neli masi ke-i lo. Ata neli si ke-i lo. Lapen lake ho themuki arong lo guys. Nangtum chobom ne chobomde, themuki arong lo. Behek lang nangta. Lapen lake tara ajo lo jo. Lapen guys lake ho, nangtum chini tahai lo lake, chinine abang ta dukok-i tahai. Lake pramso arong lo guys, lake hanthor arong, pramso arong. So guys, la pramso arong ongpik. Dopik an nelitum chorlap si. Lapen damthupo non hadak an. Pale thupo, adim an nelipo, nelipe atum kedo adim an. Guys, nangtum comment along nangthan tha guys, koson ne neli first time Karbi pen vlogging kesemar. Neli lam chok ne chokche ne, koson ne chinine pin lo guys. Guys, neli inut Meghalaya kedo a-Karbi. Lasi nangtum mata nelitum kosonsi kedo ma pu Meghalaya alongri ahin nangkapachini aphan neli laso video semar lo guys. Labangso video kesemar ajoine ke lalo. Neli athe neli ke Hindi pensi vlogging semar bom, neli Hindi alam thekthe pin non pusta. Hindi pensi try dunbom koson ne. Lapen lahenlo neli first time video Karbi pen vlogging kesemar ke. Lasi nangtum aphan nang share lo, nang share lo nelitum kosonsi kedo ma, koson ma. Lahenlo guys, nelitum ke kove hai si klembom. Lapen kove klemchot ke nelitum la anchot ke dorde guys, nelitum anong ta chidunbom. Nelitum dukbok lang Karbi. Video kesemar mane neli abang sandal nangchidong ting de, nangpot ke ingsu sai lo achor se thengthu ai se lo guys. Damchiri thu matik lo non. Lapen nelipo abang ke kove likbom lo. Sandal chidong nam nang guys. Puke nelipe lo jo. So punat ke mene lo jo. Lo ta jo guys. Penang ke ake pen lik nanghok lo athe ke keche atum nangchonghulap tik, nangleklap tik pen nelitum kachepaduk an aningkan pen chepaduk chelek longledet tik. Lasi penang ke akevei pen nelitum leklaplo guys. Labang neli harlidet. Hello pik ma kethon namji. Mesti tak harlidet adim ma. Lang ma lang le. So guys, la yo klik tang ako bika. Penil pai bang harlik bomlo. So guys, klik tang alo lapen bom tang alo guys, la yo. Non ke bosta along thap. Lo. Lasi lake neli singhor pon nangpo guys. Hello pik adim ta hem kacheleji koson ini. Don atum jo non kevek inghor et ajat et pen non kedam dolo. Hem kapaleji ekdom padik krim manang po. Athe hello pik an nelitum hem. So don atum pamo adim neli vangthu le thotlo, athe adim langmepik. Mane tok abu langmepikpik lo neli nangkelang ne. Nangkelangji aphan puthot vangthulo jo guys. Mo neli kedo ke hapu nat. Lapen hapu abang la-an ong e tok ta. Lapen non neli pu kevangthu abang ke, pu abang ong muchotlo. Lapen nangtum aphan nangklang lang koson ne nangtum. Lahai asok ke ke-e asok le jo guys. Lang dak kami nangtum ta jo. Ke-e asok le lahai ke jo. Luksan lo guys lahai ke. Luksan se mane komat mana kerotji abang la ke ali dopik guys. Athe ongpik an jo. Ke-e ason thotlo. Nangtum aphan back camera pen nangklangpo. Jo don atum lang det hayo, don atum. Sok sai del lo. Lahai asok ke ke-e lelo. Amena rong kechevang si kapapok thulo jo. Lang det hayo don atum. Oh my God. Kelang me. Lake rot la pute ko-an ne jo. Ko-an amon tong doji ne pu ante kelang me pameme jo. Lang det hayo guys. Lapen don atum jongsi nanglitum neli video kelang pen lang mesen pulote like pitha, share pitha, lapen comment nangpitha guys. And subscribe ke tengni der no guys. Athe nanglitum subscribe pen, jongsi nanglitum le neli channel along subscribe dun pute, neli ta ansi ning karongpo. Subscriber ongdung neli ta ning karongpo, nanglitum aphan video kimi kimi kevanji aphan bor-ipo. Lalo guys, lasi neli channel along ta subscribe back tha guys. Lapen share tha nanglitum. Laso a video Karbi Anglong an pale tha guys. Athe neli inut Meghalaya kedo Karbi. Lapen Meghalaya along ke la-an Karbi atum vlogging kesemar abang ke ong-e lang. Lasi neli ta inut lo non vlogging kesemarji. Lapen guys, nanglitum neli video kecheng pen kejut nangkelang dun apot nanglitum aphan suri suri akardom nangpajirlo, mane achoro lo. And guys, pini neli ning arongpik lo nanglitum aphan lapuson Karbi pen video nangkesemarpi long apot, athe neli semar mepin lang lason Karbi pen video ke, vlogging semar mepin lang. Lapen non si neli kecheng lang si neliphan ta nang support tha guys. Please guys, tengni ne det pen neli video share tha. Lapen subscribe tha guys. Lalo guys, ante mo chetong nang. Video kimi kimi along chetong nang. Nangliphan video kimi kimi along man pibompo. Lasi mo chetong nang. So, bye bye.